Ajit Sahu pu abang pu rular pen accident adi malong amat apran kedamna. Nijang Karbi Anglong Baithalangso Police Station ke Parlo Baithalangso Pendongka adak cek suanglong along ihum rular accident penajok kate warabang pu Ajit Sahu adi malong amat apran kedamna. Lason si dongka pen Baithalangso kibang bua mahut cek suanglong arleng along kupi koson penloni arlok am kisui pherajo kebega bang pu Ajit Sahu accident adi malong amat apran kedamna. Accident bega bang pu amen laki Ajit Sahu lapen alang lirong laki dongka pusika chini atumpe nang thanpa chini don. Alang li sarpi sarbura lapen achora men non amat chini konpelang. Non amat ahe masoratum nang chihumri relang lapen rular along kitok ap phone number laki 9748 525087 non amat Baithalangso Police Station penatumsi kititang arpum ke ponji aphan cipahem phuponlo. News Desk Report Public TV Karbi Anglong.